Kutukuka kwa mizinda inde dziko kumabweretsanso mavuto osiyanasiyana. Mumzindamo, mudzikomo, zigawenga zimabwera kukhala pakatipo, zachifwamba zimachuluka. Inde ngakhale amalamulo amabwera apolisi makhoti nakhala pakati pa mizindapo ndikuti aziweruza milandu ya anthu osiyanasiyana. Muphunziro limene lapitali taphunzira kunena kuti pamene dziko lapansi linayamba kudzaza, inde anthu anayamba kuchuluka pa dziko lapansi, chivundi chinapezeka pakati pawo, chiwawa chinapezeka pakati pawo, inde mwazi unakhesedwa usana ndi usiku. Inu Satana kwake ndikuba, Satana kwake ndikupha, Satana kwake ndikuononga. Ndi chifukwa chake pakati pathu pakupezeka okuba, ndi chifukwa chake pakati pathu pakupezeka anthu achigololo, pakupezeka anthu okupha, pakupezeka anthu onamizira anzawo kuperekera maumboni abodza osiyanasiyana kuti munthu wina agwe muchinyengo. Ndi chifukwa chake pakati pathu pakupezeka machitachita osokonekera. Inde chikondi cha pandalama chakwera kwambiri. Kutukuka kwa mizinda kumapangisa kuti mizindayo itukuke inde muchuma. Ndi chifukwa chonena kuti anthu ena amakhala kusowa zochita amapita mu mzindamo. Satana ndikumagwiritsira ntchito kuwatsogolera ku chiwonongeko. Tilitu pa ulendo ophunzira pamutu waukulu umene ukukamba kunena kuti ndife alendo. Ndipo tikufuna tikumbutsane za chinthu ichi kunena kuti ifeyo ndife alendo, ndiye tikuyenera kukhala mosamalitsa pamene tili mu dziko la chilendo ili, osachita nawo za dziko lapansi. Mutu umene utatitsogolere mu tsiku la lero ndi mutu onena kuti wodala ali akumva ndi kuchita. Odala ali akumva ndi kuchita. Inuyo ndinu odala chifukwa chonena kuti mwasankha kumva. Inuyo ndinu odala ndipo mukhala odala koposaposa mukachita, chifukwa tukumvako ndikopanda ntchito chabe. Mauthenga alalikidwa malo osiyanasiyana, choonadi chalalikidwa munjira zosiyanasiyana ku dziko lapansi, koma odala ndi amene akuwerenga mawu a Mulungu. Odala ndi amene akumva mawu a Mulungu koposaposa kuwachita mawuwo, chifukwa amenewo ufumu wakumwamba suli nawo patali ayi. Ukamva mawu a Mulungu nkukutsutsa, chita changu kutsata ndi kumvera mawu a Mulunguwo. Tamvetserani inu, Yesu Khristu akubwera posachedwa kuzatenga ana ake amene ali nayo mbewu ya moyo mkati mwawo, amene ali ndi mbewu yakumvera mkati mwawo, amene amwako ku mitsinje ya moyoyo. Inde alandira mphamvu ya Mzimu Woyera, sakukhalanso muthupi koma akukhala mwa Mzimu Woyera, amene alikana dziko lapansi ndi mfundo zonse za dziko lapansi. Takumbukirani inu, tikukhala kumapazi kumene kuli dongo komanso kuli chitsulo, kumene kukuoneka chivundi chachikulu. Koma chivundi ichi chimazindikirika bwanji? Chimazindikirika ndi lamulo la Yehova limene liloyeralo. Tikakafika kumwamba inu tikayimba nyimbo, tikasangalala chifukwa tikakhala tagonjetsa misampha yonse imene Satana watiyikira, ziphunzitso zonse zimene Satana waziponya pakati pathu. Fika mwamba dzakhala ndi tsiku la chimwemwecho, podzaona Yesu, dzaimba chigonjetsocho, tidzaimba chigonjetso tikakafika mwamba, chifukwa sitikakhalanso otsutsika koma tikakhala oyamikirika pamaso pa Mulungu. Pamene tikamva mawu onena kuti kapolo wanga okhulupirika iwe ndipo wabwino, lowa mchikondwerero chako cha Atate. Kodi inuyo pamene mawu amenewa adzakhala akumveka mlengalenga, inu mudzakhala mbali itiyo? Ine ndidzakhala mbali itiyo. Wodala
ali akumva ndi kuchita. Titseke maso tipemphere. Atate athu okonda amene muli kumwamba, dzina lanu lilemekezeke. Mulandire ulemu kumwambako kumene manda ulemu nthawi zonse, inde ngakhale pansi pano kuchokera kwa ife anthu. Ambuye tikupempha mphamvu ya Mzimu Woyera ndi kuti mawu awa ife amene tikuwawerenga tikawamve. Koposaposa tisakangowamva chabe kulowera khutu ili nkutulukira khutu linali, koma kakhazikike mwa ife. Ambuye tikayambe kuwachita. Yafika nthawi yochita tsopano, chifukwa mapeto a nthawi ya dziko lapansi yafika. Mulemekezeke ndi kutamandika Mulungu wathu, chifukwa mwayenera kulandira ulemu ndi matamando. Tapempha zonsezi pewera mu dzina lanu Yesu Khristu. Amen. Alemekezeke Mulungu wathu wakumwamba chifukwa chotipatsa tsiku la lero, inde tsiku lopambana limene tikhoza kukhalanso nayo nthawi yakuphunzira mawu ake Mulungu. Chivumbulutso chapter 1 verse 3 amatifotokozera kunena kuti wodala iye amene awerenga ndiwo amene akumva mawu achinenero nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Nthawi yayandikira imene tikufotokoza kunena kuti anthu ifeyo tili kumapazi. Ufumu wa kumapazi, ufumu wa Chiloma, umene ulosanganikirana dongo, ulosanganikirana ndi chitsulo, umene maonekedwe ake ndosazindikirika bwinobwino, sukuzoti kwenikweni chabwino ndi chiti. Tili kumene koko, kumene taona kunena kuti ifoti tili kumapeto. Maufumu tinaona tinaphunzira aja zitsulo zosiyanasiyana, kuchepa kwa mphamvu ndi chinyengo chimene chiliko. Inu mukudziwa dongo, mukangolithira madzi limasungunuka, silionekanso kuti panali chani, limasakanizika ndi mchenga wamba. Tikukhala mu Chikhristu chimene chocho, chimene chili chosakanikira, chimene chilibe maonekedwe oneka bwinobwino. Inu taganizani, golide ndi chitsulo wamba iron tingazipange kompeya, olo mtengo wake ndosiyana. Chikhristu chopanda mtengo, chimene Satana akuchigulitsa, pamene Yesu akunena kuti idzani kwa ine muzagule golide. Satana akuti ndizopanda ntchito zimenezo, tazingogwirisani ntchito zimene muli nazozo. Inu mathelo a moyo uno tikupita kumwamba, ndiye tikuyenera tisamalitse kwambiri zopatulika za Yehova. Tikukambirana pamutu onena kuti ndife alendo, ndipo odala ali iwo akumva ndi kuchita. Tamvetserani, tikamawerenga kuchokera pa Levitiko chapter 10 timamva nkhani inayomvetsa chisoni. Mulungu atafotokoza bwinobwino zimene ana a Israeli, inde ansembe, amayenera kuti azitsatira. Iwo anasankha kuchita mosiyana ndi kuyankhula kwa Mulungu. Levitiko chapter 10 verse 1 akutifotokozera kunena kuti ndipo ana Aaroni, Nadabu ndi Abihu anatenga Yese nsembe yake ya zofukiza. Onse anatenga nsembe ya zofukiza. Soyamba amene tikwaona ana banja limodzi akutenga nsembe ya zofukiza ukapereka pamaso pa Mulungu. Tamvetserani, timaphunzira za Kaini ndi Abeli amene nawonso anatenga nsembe kuti akapereke pamaso pa Mulungu. Wina anatenga nsembe yoyenerayo, wina anatenga nsembe yopanda pake. Nzeru ya dziko lapansi. Kodi inuyo pamene mukupita kukafukizapo, chofukiza chimene tikuchiona patu ndi pemphero. Ndipemphero. Anatenga nsembe mbale yake ya zofukiza. Zofukiza zimenezi zimakhala mapemphero oyera mtima amene amakafukizidwa mukachisi mwake tsiku ndi tsiku. Kodi inuyo mukamapemphera koyenera? Chipembedzo chimene mwagwiracho ndi choyenera? Fundo zimene mwagwirazo maziko ake ali pa atumwi ndi aneneri, kuchilamulo ndi kumboni? Kapena mwatenga mfundo za anthu, zikhulupiriro za anthu ndi zimene mwazigwirisa ndi zimene mukugwiritsira ntchito? Tamvetserani chimene chinachitika ndi chani. Nadabu ndi Abihu akukapereka nsembe za zofukiza pamaso pa Yehova. Kodi Mulungu nsembe yawo anayilandira motani? Akutiuza zonena kuti nayikamo moto, nayikapo chofukiza, nabwera nawo pamaso pa Yehova moto wachilendo umene sanawauza. Anatenga moto wachilendo umene sanawauza. Chifukwa chani? Mbewu yakusamvera Satana natayizala mkati mwawo. Zimene anauzidwa zonena kuti mukuyenera kupereka nsembe imotere, iwo sadamvere ayi, kukamuyesa Mulungu. Alipo ambiri, ndipo timaphunzira za Sodomu ndi Gomora.
timaphunzira za chigumula cha Nowa chimene Mulungu anawawuza anthu kuti kupembedza kwayenera ndi koma kusamvera kwawo Mulungu anawalanga. Tatiye tiwerengenso pa verse 10 ndi verse 11. Chenjezo likubwera motani ngakhale ku masiku ano akumapeto, pamene tikumakhala ndi kupembedza kosiyanasiyana, kupereka nsembe zosiyanasiyana, zovomerezeka ndi zosavomerezeka zomwe. Verse 10 akunena kuti ndikuti musiyanitse pakati pa zopatulika ndi zinthu wamba. Inu pali zinthu zina zimene zili zopatulika, zimene sizingasinthe, munthu afune munthu asafune, zimene Mulungu yekha ananena nalamula kuti mukuyenera kutere. Koma ndikumva chisoni m'badwo wa kumapeto umene wangotsala kunena kuti Yesu Khristu azibwera inde mwala wa pangodyawo umenye chifano, koma ukuchita ulibe kusiyanitsa kwina kulikonse. Chinthu chabwino chikutchulidwa choyipa, chinthu choyipa chikutchulidwa chabwino. Tikukhala mu dziko lovuta kwambiri imene zinthu zopatulika sizikusiyanitsidwanso ndi zinthu wamba. Ndi pakuti pa zodetsedwa ndi zoyera, inu Mulungu anayika zodetsedwa ndi zoyera zimene mwana wa Mulungu inde mbadwa yakumwamba wa mudzi wopatulikawo akuyenera kuzindikira. Amene akalowe pa zipata. Verse 11 ya Levitical chapter 10 kufotokoza kunena kuti ndikuti muphunzitse ana a Israeli malemba onse amene Yehova analankhula nawo ndi dzanja la Mose. Aleluya. Lamulo likunena kuti amithenga a Yehova akuyenera kuphunzitsa ana a Israeli malemba onse amene Yehova analankhula nawo mdzanja la Mose. Ana Israeli amene tikukamba panopa sitikukamba ku Middle East akumenyana nkhondowa pa zifukwa zozikonda, iya malo awa ndi yanga, iya chuma ichi, kulimbirana ukulu kumene kunayamba mwamba kukupitirirabe ndi zinkhondo zimene tikuzionazi. Chifukwa chiwawa chili pakati pathu, kusaweruzika kuli pakati pathu, kukonda ndrama kuli pakati pathu, mpikisano uli pakati pathu. Ndi chifukwa chake zinkhondo zikungopitirira, miyanda ya anthu ikuonongedwa. Mwawerenga news ndi crime, mlandu, chisavundi, chiwawa, nkhanza zambiri zikuchitika, anthu akuphedwa mopanda chifundo matauni ndi m'midzi momwe. Kuposaposa matauni mu inde m'mizinda mukuchitika zipongwe zosiyanasiyana, ngakhale zina zochitika masana. Dzuwa likuswa mtengo, anthu ndikumachita choyipa, munthu ochitidwa choyipa osalandisidwa mpaka na moyo kumatengedwa. Tikukhala mu dziko limene chifundo chatha, chikondi cha pabale chatha, chazilala. Zoti lamulo la Yehova likunena kuti konda zako mmene uzikondera iwe mwini. Ayi ndithu. Koposaposa uzikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi chuma chako chonse. Ayi ndithu. Pamene pakolowekera chilamulo cha Yehova, inde tikamawerenga cha Mateyu 22 verse 36 mpaka nokafika verse 40. Komanso ngakhale Marko 12 verse 33 mpaka na 38. Koma ndithu ayi tundu wanthu mtundu osaweruzika. Zoti lamulo la Yehova likunena kuti uzikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse. Anthu asiya kumukonda Mulungu ndi mtima wawo wonse. Takumbukirani inu tikukhala masiku achipembedzo tikukhala masiku a nyengo ya kumapeto ya dziko lapansi, kumene dongo la chabechabe ndi chitsulo zaphatikizana. Ndipo zimenezi zikuyimira kunena kuti mpingo ndi dziko lapansi ziphatikizana. Komatu kuphatikizika kwake kungokhala kwa pamwamba, sikukhala kwa mkati. Talakalakani inu chikhulupiriro, talakalakani inu chipembedzo chokera mkati mwanu. Chimene chili mkati mwanu chizoonekera ngakhale kunja komwe, chifukwa ndi chakunjacho chimene chimalalikira za ukulu wa Mulungu. Musanamizike inu kunena kuti Mulungu amangoona mu mtima mokha, ngakhale kunja kwa munthu kumamuyenereza munthu. Nadabu ndi Abihu anavalatu za ansembe mene anavalira.
koma mkati mwawo munali kambewu kakusaweruzika. Ananyamula moto wa chilendo unafika nawo pamaso pa Mulungu, ndipo Mulungu anawakantha nawaononga, chifukwa iwowo sanalemekeza mawu onse amene Mulungu ananena. Tikukambirana kunena kuti tili mu dziko la chilendo. Inde pamene tili mu dziko la chilendoli, Mulungu watipasa Bible yake, watipasa Bible lake kuti lititsogolere. Tatiye ndipite inu pa Miyambo chapter 6. Miyambo chapter 6 timve kunena kuti Mulungu watipasa Bible lake, ndipo mu Bible lakelo mukupezeka chani chimene chikuyenera kutitsogolera mu dziko la chilendo. Ndi kuti tisapereke nsembe ya chilendo, tizindikire zopatulika ndi zodetsedwa. Ndipo ifeyo mtundu wopatulika wa Yehova titenge zoyera zokhazokhazo. Ndi zokudya titenge zoyera zokhazokhazo. Titenge zokhazokhazo zimene Mulungu watiyankhula. Miyambo chapter 6 verse 23 mawu a Mulungu akuti chani? Mzimu akuti chani munyengo ino? Akutiuza Miyambo chapter 6 verse 23 akunena kuti pakuti malangizo ndi nyali, malamulo ndi kuwunika, ndi zidzudzulo za mwambo ndizo njira ya moyo. Akutifotokozera kuti malangizo ndi malamulo izizi ndi zidzudzulo za mwambo. Ana Mulungu, sitikuyenera kukhala ngati tiyana tomangotengeka ndi ziphunzitso wamba, kutitenga kutipititsa uku, kutitenga kutipititsa uku. Inde pamene mpingo ndi dziko zalumikizana, pamene lamulo la dziko likuoneka kuti ndi lamphamvu kwambiri kusiyana ndi lamulo la Yehova. Zomvetsa chisoni nanga. Akutifotokozera verse 24 pa verse 23 pakunena kuti pakuti malangizo ndi nyali, malamulo ndi kuwunika. Mulungu watipasa nyali, Mulungu watipasa malangizo ake monga kuwunika, kuti kutiwunikire pamene tikuyenda mu mdima. Inu ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti nawo wina aliyense amene amasunga malamulo onse a Mulungu 10 sakhala otsutsika ngakhale pa dziko lapansi. Makamaka malamulo awo amene amakhala a munthu ndi munthu zake kuti uzikonda zako amene uzikondera iwe mwini. Chifukwa ndifuna ndikutsimikizeni kunena kuti malamulo a Yehova sanathere pa mtanda. Inu Yesu Khristu sanabwere kuzani kuti yambani kuphayi. Komanso pamene tikukamba zakuphapa, tikawerenga kuchokera pa Mateyu chapter 5 timamvapo kunena kuti ngakhale amene wangomukwiyira nzake wapha. Yesu Khristu anabwera kuzakwaniritsa chilungamo. Yesu Khristu anabwera kuzakwaniritsa malamulo ake mu njira yotani? Pamene lamulo likunena kuti usaphe, ndipo ndizoona pebe munthu amene sakufunika kupha munthu nzake mu njira ina iliyonse. Koma kutifotokozera kunena kuti ngakhale ungomukwiyira nzako wamupha. Usachite chigololo. Tikamawerenga lamulo namba 8 limanena choncho. Usachite. Lamulo namba 7 usachite chigololo. Limene tikuona kunena kuti Yesu Khristu atabwera pa Mateyu chapter 5 verse 27 timamva kunena kuti amene angomuyang'ana mkazi namusirira uchita naye kale chigololo. Inu anthu akuchita zigololo mu njira zosiyanasiyana, kumaona zithunzi zolaula, akuchita lamulo, akuphwanya lamulo nena kuti usachite chigololo. Ndipo ngakhale dziko lapansi kuonera zithunzi zolaula, mafilimu olaula ndi tchimo. Koma ndi madabwa kuti zimatheka bwanji omwewa malamulo amapereka malaisensi kwa anthu amene akumakhala pa sinema, pa makanema, kumapanga mamuvi olaula, kumapanga mamuvi amene ali mwina kuti mwina akufuna anene kazina, koma mkatimo mumapezeka zochitika zimene anthu akuchita zolaula, kumagwirana pa screen, ana ang'ono ndikumaonera. Usachite chigololo. Zimenezi zimabweretsa zilakolako zoyipa moyo mwa anthu. Anthu aluwa mpaka na muchitidwe omachititsa manyazi wokha, masturbation. Mulungu akuyenera atimasule, atikonze nthawi isanathe. Ndi chifukwa mawu awa afika unena kuti tichenjezane wina ndi nzake, tizindikire kunena kuti Mulungu akuti chani. Lamulo likutiuza zonena kuti usabe. Tinakambira kuti ngakhale kusuntha malire amunda ndikuba kumeneko. Katangale wina aliyense ndikuba kumeneko. Kukhotesa mlandu kwina kulikonse kumene ngakhote ndikuba kumeneko. Inde kusapereka zopereka ndi chachikhumi ku ntchito ya Mulungu ndikuba kumeneko. Uzikonda nzako monga uzikondera iwe mwini. Inde ngakhale ama business kuyika mlingo ochepa.
kukakhwefula sikelo moti iziyeza 1 kg imayeza 900 grams. Unakayikhwefula kumeneko ndikuba kwa inu amene muli chinthu ichi konzani nthawi isanathe. Musakhale nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu mkati mwanu mulibe, munayikana mkati mwanu muli mbewu yakuwukira. Lapani chisomo chisanachosedwe inu. Musapulumuka bwanji mukapanda kusamalisa chipulumutso choterechi. Tikumva zoti usanamizire nzako palamulo namba 10 limene likuti fotokozera ndithu momveka bwino usanamizire nzako. Inu anthu ali mavuto chifukwa chonamiziridwa. Anthu akupereka umboni wabodza mu njira yosiyanasiyana ndipo Mulungu zimene sizimamukondwereza. Mulungu amamva chisoni. Miseche itaisiyeni inu, monga Davide anapempha kunena kuti ikanilonda pa mlomo wanga limene likuyenera kukhala pemphero la mwana wa Mulungu wina aliyense, kuti Mulungu chonde ikanilonda pa mlomo wanga. Chifukwa nthawi zina ndimafuna ndizipulumutsa bodza lopulumutsa. Kulibe bodza lopulumutsa tisanamizane anthu a Mulungu. Bodza ndi bodza. Tikuyenera ifeyo mawu athu inde akhale inde basi. Inde ayi basi. Kuonjezera pamenepo mawu amene akuchokera kwa Satana sakuchokera kwa Mulungu. Tisamakhala yankhula kwambiri koma tiziyankhula zochepazo zoyenerazo chipulumutso cha munthu. Lamulo namba 10 likutuza zonera usasilire nyumba yake ya nzako, usasilire mkazi wake wa nzako, kapena wantchito wake wa mamuna, kapena wantchito wake wa mkazi, kapena ng'ombe yake, kapena bulu wake, kapena kanthu kalikonse kanzako. Lamulo la Yehova likutifotokozera kunena kuti usasilire. Mzimu wa mpikisano umabweresa upandu pakati pa anthu, umabweresa ufiti pamaso pa anthu, umabweresa nkhaza ndi chosilira choyipa. Malingaliro oyipa upandu amabwera chifukwa chakusilira kumene kumapezeka pakati pa anthu. Inu Mulungu akwena atithandize masiku anotsiriza amene tikuyenda njira ino. Ndikunena kuti achonse chisiliro china chilichonse chimene timakhala nacho pa munthu wina. Zikukwanireni zimene muli nazo inu, lakumbukirani phunziro limeneli. Kwa amene musanalimvere, tabwererani mukamva lamulo limene tinalikamba mokhazikika. Zikukwanireni zimene muli nazo inu, zikuthandizirani kunena musachimwe. Takumbukirani Satana malake sanapezeke mmwamba chifukwa choti anali nacho chisiliro. Amasilira zinthu zimene zisali zake. Tikuyenera kuti tikonze njira zathu ifeyo, chipembedzo chathu tichikonze, tisabwerese moto wa chilendo monga Nadabu ndi Abihu anachitira na Aaroniwo. Anawonongedwa pamaso pa Mulungu, anaphedwa ndi moto wa Yehova chifukwa chonena kuti iwowo sanamvere mawu onse amene Mulungu amanena. Tikukhala mu nyengo imene yovuta kwambiri, imene ngakhale ana sakulemekeza atate awo ndi amawo owabala. Ndipo lamulo limene linalonjeza lonena kuti masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu wako akupatsa achuluke. Mulungu akufuna achulukitse masiku athu okhala m'dziko. Ndipo mwana amene amamvera atate ake ndi amake Mulungu amampasa masiku ambiri. Ana amene amasankha moyo wa chiwonongeko sakhalitsa. Alipo tu ana ang'ono pano amene atenga kale matenda chifukwa cha mchitidwe osamvera kwa chigololo wa chiwerewere. Ena chifukwa ena ndi amphulupulu ndokuba pano anawatema. Ena anafa kumene koma kamwana kang'ono ndi zaka 20 sizinakwana. Ena chifukwa cha bodza lomweli amenyedwapo pakamwa papa. Kusilira kumene anthu apanga mistake awo akuluakulu moyo mwawo kaduka. Mulungu atithandize. Nthawi ikupita kumapeto, tikukhala masiku amene dziko likupita kumapeto. Ndipo tikuyenera tikonze njira zathu. Mitsinje ya madzi amoyo inde Mzimu Woyera uzitilamulira ndikuti tisakhalenso mu zinthu za dziko lapansi. Foti Mulungu anatipasa lamulo loyera ili. Mkulu wa chilamulo uyu atafika kwa Yesu Khristu pa Mateyo 22 anamfunsa kuti kodi lamulo lalikulu ndi liti. Ndiye mkulu anafotokoza kunena kuti lamulo lalikulu uzikonda Mulungu wako amene uzikondera iwe mwini. Uzimukonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi china chilichonse chimene uli nacho. Lamulo loyamba ndi limenelo. Lolingana nalo uzimukonda nzako amene uzikondera iwe mwini. Taona malamulo 6
uzilemekeza atate ako ndi amako, usaphe, usachite chigololo, usabe, usanamizire nzako, usasile kanthu kena kalikonse kanzako. Amenewa ndi amene amatithandizira kunena kuti munthu ndi munthu nzake tikhale anthu okondana, moyo wathu ukhale otetezeka, chuma cha nzathu chikhale chotetezeka, inde zokhumba za nzathu zikhale zotetezeka. Chifukwa pamene anena usasile ngakhale mkazi wanzako ndoda kupewa nchitidwe wachiwerewere. Kumbukirani inu lamulo lena lusachite chigololo, sichikungochita chigololo ngakhale kungokhumbira kokha, kungosirira kokha wachita chigololo. Ndi Mulungu akwena atithandize ife kupewa maonekedwe onse achinyengo, komanso kupewa kwako pa anthu ena. Inu tazizifunsani mukamavala zovala, mene mumavala kunena kuti alemekezeke ndani, akuoneni ndani, mukope ndani, mukakhala pansi kukhala naye Mzimu Woyera ngati bwenzi, kumufunsa kuti kodi Ambuye mene ndavalira leromo ndavala kulemerero wanu kapena kulemerero wanga. Ndifuna ndikuwuzeni kuti ambiri wardrobe yathu Mulungu atiyankha kunena kuti utalemekezeke ndiweyo, ine sindikuonekera, ukukopa anthu ena, ukamayenda anthu azikhala kukuyang'ana, akumakhala ndi malingaliro oyipa. Chimo tilape, tikonze, chifukwa sitikuyenera kubweretsa chokhumudwitsa moyo wa munthu wina aliyense. Koma tamvetsera, koposaposa malamulo awa 6 akumapetewa a munthu ndi munthu nzake, maboma atu malamulo amene wanawatenga okupha lero mlandu wake umaweruzidwa ku khoti uko. Ndiye wina akamanena kuti Yesu anabwera pa mtanda, nakhomedwa pa mtanda, anathesa malamulo awa, mukunama. Chigololo chomwe chichi boma limadana nacho, ngakhale mtsiku lalo chigololochi amba kuchika makategori. Akuchitika makategori mwa mtundu wanji, akuchitika makategori kunena kuti ukhoza kugwatirana mamuna ndi mamuna nzake. Chimo muzakhale pampa phunziro lawo kwati zakambirana kwambiri za zimenezi. Nkhani ya usaphe panopa lamulo lakuchosa mimba palibenso vuto. Ku France chaka chomwe chino aita kufika kunena kuti France have enthroned the abortion law. Akuti ayika lamulo lakutaya mimba aliyika pamwamba, alikweza, akupereka nsembe zochosa mimba. Mkazi akuza kuchosa mimba ngati sakuifuna, lamulo lokupha. Komanso tikaona nkhondo imene kuchitika ku America yazisankho iyi, ma Democrats agwirisisa mfundo zawo izi zonena kuti munthu akhozopereka mimba amene angafunire. Anali ku convention ku DNC, ku convention kumene analiko kupezeka kunena kuti ku national convention kumene analiko ya Democratic Party, kumene kwanayikako zinthu zosiyana-siyana, malo monena kuti ku msonkhano wachipani azigawa mwina nsalu, ma-t-shirt, koma momwe kamapereka kulera. Ena amene amafuna angachosa mimba, makachosa mimba ku msonkhano wazipaniko. Inu azisogolera azipaniwa akuchita ngati Nebukadineza, akukweza mafano osiyana-siyana, mfundo zosiyana-siyana zosembana ndi ufumu wa Mulungu. Tateni tiwerenge limodzi pa Yeremiya chapter 17 verse 12. Pamene tifuna tione kunena kuti pamene azisogolera dziko lapansi akuchita mfundo zawo zosempana ndi Mulungu, kodi akuchita zosempana ndi Mulunguzi chifukwa chani? Mphamvu yawo ndiyochokera kwa Satana. Zimenezi anthu akumapanga muzina unena kuti ayi ndi ufulu wa anthu tapase ufulu wawo azikhala mwa mtendere. Kodi mtendere wanji olumikizana ndi dziko lapansi koma ndikusempana ndi chifuniro cha Mulungu? Yeremiya chapter 17 verse 12 akutifotokozera kunena kuti malo opatulika athu ndiwo mpando wachifumu wa ulemerero okhazikika pa nsanja chiyambire. Akutifotokozera kunena kuti malo opatulika athu ndiwo mpando wachifumu wa ulemerero okhazikika pa nsanja ya chiyambire. Mulungu akuyankhula kunena kuti mpando wake wachifumu wakhazikika pa ulemerero, ndipo uli malo opatulika. Mukachisi wake wa Yehova wakumwambayo. Inu Mulungu wathu pa mpando wake wachisomo, pasi pake pali malamulo. Tikalowa mulikasa limene Mose anapasidwawo,
Nkati mwake anekamo magomewa amene analembedwa. Ndipo kwa amene tinaphunzira kwa Bible knowledge likasalija pamene panali Akalebu paja timatchula kuti Mercy Seat, mpando wachifundo wa Mulungu. Malo opatulikawo pamene pamakhala Mulungu. Ndi Satana pakudziwa kunena kuti pamene pamakhala Mulungupo pasi pakepa pali malamulo. Malamulo 10 awa amene ngakhale chilemba chimodzi sichingachosedwepo. Iyeyo akubweretsa mfundo zosiyana-siyana zophwanya lamulo lina lililonse. Ndipo wina aliyense amene akusankha kutenga lamulo limene lilili akumuoneka opusa, opepera, ombwambwana, osemphana ndi lamulo la dziko lapansi. Taganizani inu ma dictionary a dziko lapansi ayiwala ngakhale kunena kuti kodi mkazi ndi chani. What is a woman? Tanthauzo loti what is a woman panopa mulibemo. Akuti mkazi si munthu amene anabadwa wamkazi. Munthu akhoza kusankha kukhala wamkazi ali wamamuna. Dziko lapansi. Ziphunzitso za dziko lapansi inde mitsinje ya ku Babulo ili kuyenera kuipewa. Azitsogolera dziko lapansi akhazikisa maudindo pa mpando wa Yehova. Napereka malamulo osiyana osemphana ndi chifuniro cha Mulungu inu. Tikuyenera kuzindikira, tikuyenera kuchenjera. Chifukwa tili ku ufumu wa kumapazi. Iron and clay. Chitsulo ndi dongo sizingasanganizikirani ayi. Kumphatikiza Mulungu wathu akukana ndi mafano inu. Lamulo loyamba limene wankulu yanafusidwa kunena kuti kodi lamulo lalikulu ndiliti, anamuzoto zikonda Mulungu wako ndi mtima wako wonse ndi nzeru zako zonse. Inu tamvetserani kuchokera pa Exodus chapter 20 verse 1 mpaka na 2 akufotokoza kuti chani. Exodus chapter 20 lamulo lalikulu limene likukamba za chikondi cha Mulungu. Chifukwa tikawerenga kuchokera pa Yohane chapter 15 verse 14 akunoti muli abwenzi anga inu ngati musunga malamulo anga. 14 verse 15 ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Ndi ngati ifeyo tikunena kuti ndimamukonda Mulungu, iye akunena kuti muzisunga malamulo anga. Chifukwa amene sasunga malamulo ndoti sadziwa Mulungu. Chifukwa chani? Malamulo ndi mpando wa Yehova. Inu ngakhale tikumwamba kwa lamulo linalipo kale. Talingalirani tikamayenda pa msewu. Umati ukamayendetsa galimoto kaya wakwera galimoto, a traffic amatha kuyimitsa pa njira. Amakufunsa lone license, wapereka license. Azungulira matayala ali bwinobwino. Aona msonkho uli nawo. Aona insurance uli nayo, amakuza zoti pita. Lamulo lili ndi mbali ziwiri. It commends or condemns. It commends or condemns. Ndili ne muchichewa. Limayamikira kapena limatsutsa. Kuyamikira ndiye komendiko. Amene wachita amayamikiridwa. Ndi chifukwa chako kamayenda pa msewu ukakazolo linazo zonse a traffic amangokupasa kuti muyende bwino. Lakupanga comment. Koma ukakhala kunena kuti china ulibe. Ka license yo ulinayo koma weneyo wala kunyumba a traffic samva zimenezo. Amene ndoti anthu osamatuza nkhani zake zabodza ngati zimezi pese tingakhulupirire inu mulibe. Akatero amafika noponena kuti okay chifukwa chonena kuti iweyo ulibe. Tikumanga, takupeza ndi mlandu. Ndipo mlandu omakhala obveka ndithu chifukwa lamulo la dziko limanena kuti ukuyenda ukamayendesa automobiles zinthu zimene zimayenda pa nsewuzi. Ukuyenda okhala nayo license. Ndingati we ulibe umakhoti wapalamula. Walakwira kulamulo la dziko inde lamulo loyenda pa nsewu. Lamulo it commends or condemns. Ndi anthu ambiri akusankha kunena kuti akhale otsutsika. Amati akafika palamulo akumangumva kutsutsika kwina kulikonse. Tikawalangiza mukundiweruza. Inu Exodus chapter 20 akuti fotokozera kunena kuti malamulo awa anachokera mkamwa mwa Mulungu ndipo anapereka motani. Ndipo Mulungu ananena mawu onse amenewa nati. Mawu onse amenewa 10 ananena nati. Ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndinatulutsa iwe ku dziko la Igupto.
ku nyumba ya akapolo. Ine ndine Yehova mulungu wako. Akuzitchula ineyo ndine Yehova mulungu wako, amene ndinatulutsa iwe ku dziko la Egypt ku nyumba ya akapolo. Ndakutifotokozera kunena kuti usakhale nayo mulungu ina koma ine ndekha. Inu zomvetsa chisoni. Dzuloli ili Mfumu Papa Francis anapita ku Europe ku ulendo wa masiku 10. Atabwererako amafotokozera mpingo umene amausogolerawo komanso dziko lonse lapansi kuti matamando ndi ulemu ndikuwapereka kwa amayi pondiyang'anira pondisunga ulendo wanga wonse. Zomvetsa chisoni nanga. Usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Mtima wanga ukumva chisoni kunena kuti pamene anthu akumayenda pa ndege nachita ngozi nafa, amene mtsogoleri wa dziko lino anafera Saulos Chilima, komanso ndi anthu ena amene akhala akufa pa ndege, inde pamadzi kumachita ngozi, ena pa msewu kumene kungogundidwa ali kumbali kwa msewu gemoto kungobwera kuagunda kuchotsa moyo. Koma munthu wayenda kwa masiku 10 mamonena kuti ndifuna ndiyamike mulungu wakumwamba pondisamalira kuti amayi amusamalira. Inu chipembedzo cha mafano chalowa mu dziko lapansi ndikumva chisoni. Ndi 1965 yomweyi imene Mariya anayamba kulemekezedwa kuti Mariya anakwera kumwamba, anaukitsidwa anakwera kumwamba ma 19 momwemo. Koma mtsogoleri amene ali wachipembedzo amene mawu ake akayankhula dziko lonse limakhulupirira ndikumafika ponoti akuthokoza amayi amusamalira. The Queen of Heaven, Ishita, mkazi wa chigololo uyu wasakaniza zikhulupiriro inu. Dziko lapansi yasankha kukhala nayo milungu ina. Lichifukwa chakenso mkulu iwiki yathayi September yomweyi 2024 wafika poyankhula kunena kuti dzina la Yesu lokha limene lingatipulumutse. Anthu akhoza kutchula dzina lililonse, dzina la Buddha, dzina la Bahai, ka dzina la ndani kunena kuti akafike kumwamba, ka dzina la Paulo, ka dzina la Mariya, ka dzina la Rebeka akafika kumwamba. Tikukhala mu nyengo imene ili yopsa kwambiri, inde imene science afika kunena kuti in science we trust, osati in God we trust. Usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Koma tikukhala mu nyengo imene anthu ayiwala mawu onse onenedwa ndi mulungu. Inde likakhala lamulo namba 2 anzathu akatolika analichotseratu. Tikamawerenga kuchokera mu cholembera chawo cha mu Convents Catechism of Catholic Doctrine ya 1946. Inde nyengo yake yomweyo imene Mariya ananenedwa kuti wakwera kumwamba ndipo akuyenera kupatsidwa ulemerero wonse monga mayi wa mulungu. Lamulo namba 2 limanena kuti usadzipangire iwe wekha fano losema kapena chipangizo chilichonse cha zinthu za thambo la kumwamba kapena za mdziko lapansi kapena za madzi apansi pa dziko. Usadzipembedzere izo, usazitumikire izo, chifukwa ine Yehova mulungu wako ndili mulungu wa nsanje wakulanga ana chifukwa cha atate awo kufikira m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene akudana ndine ndi kuwachitira chifundo anthu zikwi a iwo akukonda ine nasunga malamulo anga. Ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Mulungu akunena kuti atichitira chifundo pokhala pake ndi pa Mercy Seat, amakhala pa mpando wa chifundo. Inu chifukwa chonena kuti mulungu amagwetsa mvula kwa ochimwa ndi olungama tonse timapuma, sizikusonyeza kunena kuti mulungu akuvomereza zimene mukuchitazo. Akusungani ndi moyo kuti mulape mukonze, pakuti Yesu Khristu anaza mu dziko lapansi kudzapulumutsa ochimwa otayikayo, kudzapulumutsa inu, kudzapulumutsa ine. Ndi chifukwa chonena kuti ndaba, chifukwa chonena kuti ndasirira, chifukwa chonena kuti ndatchula dzina la mulungu wanga kwa chabe, ndiye mulungu sanandiononge. Sizikutanthauza kunena kuti mulungu yakuvomerezana nafe. Tikuyenera kukonza. Inu anthu azitengera ngakhale makolo awo kukhala milungu maganizo mwawo. Sanaseme chifano cha Mariya kumachigwadira, kapena kumachihaga, kumachikisa, komano kholo lawo ndeka mulungu kawo.
Kololo lafika pomanena zinthu zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Kololo lafika lokuletsani niyo kusata choonadi ichi. Abwana anu afika pokuletsani kusata choonadi ichi. Mawu onse ochokera mkamwa mwa Mulungu wakuwatsutsa kumati Mulungu amaona mu mtima. Malamulo anathera pa mtanda. Tikhoza kuchita amene tingachitira kuti amene akonda ine asunga malamulo anga ndipo ndi achitira chifundo. Chifukwa Mulungu akhala pa mpando wake wa chifundo. Mulungu apereka uthenga mwavumbulutso ili ndi cholinga mwa chifundo chake cholinga kuti tichenjezedwe pamene tikukhala kulamuliro wako mapazi umene human rights ikukwezedwa kwambiri koposa malangizo ndi malamulo a Yehova amene taona kunena kuti ndi nyali ndi kuunika ya panjira pathu. Zinthu izi ndi zimene zikuyenera zititsogolere. Inde mawu onse ochokera mkamwa mwa Mulungu ndi amene akuyenera kutitsogolera. Akutiuza usatchule dzina la Yehova Mulungu wako pachabe chifukwa Yehova sadzamuyesa iye wochimwa amene atchula pachabe dzina lake. Inu anthu kunja kuna malumbira. Mateyu chapter 22 akutilangiza kuti tisalumbire munjira ineyi yonse. Mawu athu akhale eya ndi ayi basi. Inde basi. Zonse zonjezera zichokera kwa Satana. Lamulo namba 4 limene likutiuza zonena kuti uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika. Masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwire ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali mmodzi mwako. Chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi ndi nyanja ndi zonse zili mmenemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. Lamulo limene Satana walipondereza. Ndi chifukwa chake kufotokoza kunena kuti munthu ukhoza kuzera njira ine iliyonse. Akuti ufumu wakumwamba uli ngati phiri, wina adzera uku wina zosereka kumwana kumwamba. Ukhoza kudzera mu dzina lina lililonse pamene Yesu akunena kuti palibe amene angafike kwa Atate pokhapokha adzere mwa ine. Taonani Papa Francis akukusisitani tu inuyo Asilamu, koma kuwuzani kuti dzina la Yesu ndilopanda mphamvu simukapulumuka nalo. Akukunamizani dzukani. Ndi Bible lokha limene lilowuziridwa. Bible iyi limene Mulungu anayika mawu ake ndionena kuti ife tikuyenera kutsatira. Zonse zimene Mulungu ananena tikuyenera kutsatira. Abihu ndi Ahabu anamva mawu a Mulungu koma sadachita. Sadawachita chifukwa chake Mulungu anawaononga. Wodala ali akumva ndi kuchita. Sikumva kokha, anthu akhala akumva mauthenga osiyanasiyana, kuwerenga zosiyanasiyana. Siku ndi tsiku timakhala tikumva ma radio, ma TV, ma WhatsApp, makachisa amene anthu amapita Sundaywa, makachisa amene amapita anthu la Sabata wakumva ndi kumamva, koma kodi mukuchita? Kungomva kokha tusungati pulumutse koma kuchita. Chifukwa munthu umachita chimene mtima wako ukufuna. Ukamachita chinthu usakufuna umachita ngozi. Ndi chifukwa chake anthu amene amangodziwa mawu a Mulungu nangokhala convicted, nangokhudzika, amapezeka zonena kuti akuchita zina. Iweyo ukudziwa ndithu kunena kuti masturbation ndi tchimo. Ndio umapezeka kunena kuti ukakhala kuselu umati koma ine ndikumvera thupi langa I think likufuna litakhala ndi chinthu chitika. I think ningozithandiza ndekha. Ukuzichitira chonyasa, ukuchita chigololo. Ukuba ndithu ukumva ndithu mkati mwa wewe chinthu ichi si chako usatenge. Ukatula katundu wa mwini wake kamubwenzere. Kukakhala chinyengo kana chinyengocho ndi bwino okhala osauka. Koma ayi ndithu umasankha kutenga chinthu cha mwini wake. Nkhondo mkati mwathu. Nkhondo mkati mwathu. Mulungu akutiuza kunena kuti tsiku la Sabata ili likhale lopatulika. Inu malamulo amene Mulungu amapereka pa Sinai sikunali kuti amapereka koyamba ayi, amango akumbutsa. Ndi chifukwa chakenso leroli tafika ndi kunenera dzulo timaphunzira mutu onena kuti uyenera iwe kuneneraso. Ndi chifukwa chake lero
tikuyenera kuwasata onse chifukwa chani? Choopsa chimene chilipo ndi chani? Yakobo chapter 2 akutifotokozera motani. Yakobo chapter 2 verse 10 mpaka na 12 akufotokoza motani. Yakobo chapter 2, amene waswa lamulo limodzi waswa onse. Malamulo amayenda ngati package, kulibe kunena kuti ndisankha ndili pangawa kapena ndimvera awa okha. Verse 10 akufotokoza, pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse koma akakhumudwa pa limodzi, iyeyi wachimwira onse. Satana verse limene amalidziwa ndi amangofuna kunena kuti inuyo ndine tingoswa limodzi lokha. Ndi chifukwa chake pa Masalimo 137 imene tinawerenga dzulo tinafotokozeredwa ndi kuzindikitsidwa kunena kuti ogwidwawo aku Babulo ukapolo anafunso langoimba nyimbo imodzi yokha. Satana amangofuna mungopanga kamodzi kokha chigololo kuti muchoke pamaso pa Mulungu. Achinyamata amene mukuvera uthenga tasama nditi zibwenzi mumapanga mukandala ng'ono chifukwa zikuonongani. Mukamazalumikizana ndi okondedwa wanu muzakhala okhumudwa. Mulungu akuyenera tichitire chifundo inu. Nthawi yatha Yesu Khristu akubwera posachedwa. Tikuyenera kukonza njira zathu. Tikuyenera kusiyana nacho choyipa china chilichonse. Inde maonekedwe ena aliwonse achoyipa tikuyenera kuwasiya. Tatiye tipite pa Aroma chapter 12 verse 2. Pamene Yesu Khristu akubwera kuzaweruza dziko lapansi, kodi ife tizapezeka mbali iti? Aroma chapter 12 verse 2. Aroma chapter 12 verse 2 akutifotokozera kunena kuti, ndiyambire verse 1. Chifukwa chake ndikupemphani inu abale, mwazifundo za Mulungu, inde mwazifundo za Mulungu okhala pa mpando wachifumuyo pa Mercy Seat pamwamba pa likasa la Yehova limene mkati mwake muli malamulo akuti chani? Kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika, yokondweretsa Mulungu ndi kupembedza kwanu koyenera. Inu Mulungu afuna tambe kupembedza moyenera, osati kukhala nacho chipembedzo cha Nadabu ndi Abihu amene anatenga moto wa chilendo pachofukiza. Kuchita chimene Mulungu sadawauza. Inde kukhala nayo khalidwe la Kaini ukapereka mphatso ya zipatso malo ukapereka mphatso yofukiza. Mulungu atithandize inu. Kwa nthawi yayitali Satana wakhala kuti namiza kunena kuti malamulo anathera pa mtanda. Kwa nthawi yayitali makachisimu azibusa akhala kuti phunzitsa kunena kuti maonekedwe alibe ntchito, Mulungu amaona mu mtima. Nthawi yayitali ophunzitsa akhala kuphunzitsa kunena kuti tsiku silikapulumutsa munthu. Tamvetserani inu, tikapulumuka bwanji tikapanda kusamala chipulumutso choterechi? Akutiuza zonena kuti ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuno cha Mulungu, ndi chabwino, ndi chokondweretsa, ndi changwiro. Inu chifuno cha Mulungu, kufuna kwa Mulungu ndikonena kuti ife anthu tisafanizidwe ndi makhalidwe a dziko lapansi. Khristu azisiyana ndi munthu wamba, zinthu zachabe zizisiyana ndi zinthu zopatulika. Tawerenga kuchokera pa Leviticus chapter 10 verse 10. Tikuyenera kusiyanisa zopatulika ndi zinthu wamba, zinthu zachabe za dziko lapansi. Maonekedwe auzimu ndi maonekedwe asataniki, maonekedwe achitayiko tikuyenera kusiyana nawo. Tisakopeke ndi maonekedwe a dziko lapansi. Inu Satana tinamuvula kwambiri, tinamuyalutsa ndi kumuona khalidwe lake. Khalidwe lachitayiko kuti amabweretsa zinthu zooneka zokongola. Akuti ngati muli nyerere chikomekome cha mkuyu, ngati muli chani muli nyerere. Satana amafuna zimenezo. Muzivala ndithu mauniform aku church Sunday lina lililonse ndi kumapita. Inde kuvala bwino anzathu a Chisilamu kusikiti chilichonse kutseka kuyambira ku munthu monga Bible limafotokozera. Azimaya Chisilamu amavala bwino kwambiri. Koma mkatimu muli kambewu kakusaweruzika komukana Yesu Khristu. Inu mutengeni Yesu kukhala bwenzi ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Adzakuukitsani. Chifukwa timadziwa ife Asilamu ndi Akhristu onse timakhulupirira kunena kuti Yesu Khristu akubwera ndipo adzamuukitsa ngakhale Prophet Muhammad. Chimenecho amakhulupirira. Ndipo amakhulupirira kuti kubwera jahena, kubwera moto.
inu ndi Yesu amene akuzaukitsa Muhammad ndi inuyo ndasandulisa matupi athu amene akuzatitenga ndipo tikuyenda timukhulupirire mu zonse kuyenda njira imene Yesu Khristu anayenda mu ubatizo ona kusunga tsiku la Sabata zimenezi ndi zimene Yesu Khristu akufuna osati kukhala nacho chipembedzo chongokhala nawo maonekedwe kunjaku koma mphamvu yake ulibe maonekedwe abwino maonekedwe okoma koma mkati mukukhala opanthu moti uthenga wina akaumva umupweteka ndithu uthenga ukwenera kupweteka ndithu mene tawerenga choka pa Chivumbulutso chapter 10 kunena nditadya kabukhuko kanakoma mkamwa mwanga koma m'mimba mukanawawa kakafikatu m'mimba mukawawa koma kakuyenera kubereka zipatso zoyenera inde kakuyenera kudzala mbewu yachoonadi mkati mwanu. Tipempheretu kwambiri ife kunena kuti Mulungu atipase mtima ofewa wanthaka yabwino kuti mawu Mulungu ngati awa akamavumba kakhala dakhala kuti akutsutsana ndi tchimo linake limene ife timachita tikakhulupirire nalandira choyeneracho tisakhale nawo maonekedwe ena aliwonse a dziko lapansi tisafanizidwe ndi dziko lapansi mawu Mulungu akutifotokozera motero. Inu mawu Mulungu awa ndi amuyaya tikuyenera kuwatsata amene alili. Pamene Yesu Khristu akubwera kuzaweruza dziko lapansi ifeyo tikuyenera kumutsata Yesu Khristu mokhazikika. Mulungu akutifotokozera ifeyo kunena kuti tikuyenera kumutsata iyeyo mokhulupirika. Tikamutsata mokhulupirika china chilichonse chimene chizachitika moyo mwathu chizachitika kulemerero wa Mulungu. Tate ntibwere pa Yakobo chapter 2 pompacha. Kodi ifeyo tikakayima pa chiweruzo tikaweruzidwa pa lamulo lake liti? Tikaweruzidwa pa ntchito zake ziti? Mulungu wathu ufumu wake sokakamiza. Tikamawerenga kuchoka pa Daniel chapter 3 timamva zonena kuti Nebukadineza ngakhala namuza zonena kuti iweyo ni mutu wakhawa wa golide iye anapanga chifano cha golide chonse. Mapeto ake anafuna kupembedzedwa usazipangire wekha fano losema. Maiko onse a dziko lapansi izi tikumva zoti kukonza chilengedwe ati climate change ni nkhani yofuna kupembedzedwa. Pamene Mulungu akunena kuti tikonze khaidwe lathu tikhale nawo maonekedwe atsopano Satana akunena kuti iyayi tizisunga malamulo a dziko lapansi tikonze dziko. Sikubwera dziko lina maokhawa akunena sikubwera dziko lina dziko likupita kumapeto anapanga doomsday clock chawo chikumachotsera chikamafika zaka cha 2027 ngati dziko silikonzeka akuti kaboni khala yakwera dziko liwonongeka mwakuti anthu asuwapo khala anthu achulukitsa achepe mpaka afika popanga malamulo awo achilengedwe nawonso malamulo awo alipo 10 akuona zoti Mulungu andosakwanira akuti tikonze chilengedwe. Yakobo chapter 2 verse 12 akuti chani? Yakobo chapter 2 verse 12 akufotokoza kunena kuti lankhulani motero ndipo chitani motero monga anthu amene adzaweruzidwa ndi lamulo la ufulu. Akuti tu ifeyo tikaweruzidwa ndi lamulo la ufulu palibenso china chimene chingazatiweruze ayi. Ndi lamulo limene limazindikirisa zonena kuti niyo mwalakwitsa. Pamene muli pa nsewu simunayende ndi license ndoti pambuyo pake palikale lamulo limene linakhazikitsidwa. Iwe ngati ulibe license wachimwira lamulo ndoti amene wachimwira lamulowe ndi lamulo limene limakuweruza. Lamuloli ndi la ufulu kwa iwo onse amene amalitenga mwa ufulu silimawapanga kondemu koma limawapanga komendi silimawatsutsa koma limawayamikira. Mulungu wathu inu akufuna ifeyo tikhale akapolo abwino osunga zopatulikazo za Yehova pakuti Mulungu wathu malamulo ake a Yehova mwaga Mulungu sasusana ndi malonjezano ake a Mulungu. Chimene Mulungu anena ndi chimene amakwaniritsa. Tipite pa Galatiya chapter 3 verse 24 tikanzi pamene akufotokoza zonena kuti malamulo sasusana ndi malonjezano a Yehova. Chimene Mulungu anena ndi chimene chimachita. Kwa iye amene amamvera makolo Mulungu amamuchulukitsira masiku. Ndipo alipo pano amene akukhala mu chilungamo cha Mulungu chifukwa anamvera zokamba za makolo. Komanso tikumva zonena kuti ngakhale iwo amene sapembedza mafano amene chipembedzo chawo achika m'manja mwa Mulungu ndaona chilichonse chimene ali nacho ndi chake cha Mulungu. Amenewo Mulungu amachitira chifundo. Amene satchula dzina la Mulungu wawo kwachabe amene salumbira kwachabe Mulungu amachitira chifundo.
Agalatiya chapter 3 verse 24 akuti chani? Malamulo satsutsana ndi malonjezano a Mulungu. Verse 24 akunena kuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakuti fikitsa kwa Khristu kuti tikayesedwe olungama ndi mchikhulupiriro. Aleluya! Koma popeza chadza chikhulupiriro sitikhalanso omvera na mkungwi. Akuti fotokozera kunena kuti verse 26 pakuti inu nonse muli ana a Mulungu mwa chikhulupiriro mwa Khristu Yesu. Aleluya! Akuti fotokozera kunena kuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakuti fikitsa kwa Khristu. Inu malamulo awo amatithandiza ifeyo kunena kuti tikhale anthu opatulika, kuti fikitsa kukhalidwe la Yesu Khristu. Fa munthu amene akuziletsa kuti asapha, asachite chigololo, asabe, asanamizire nzake, asasiye kanthu kena kalikonse nzake, wa ulemu kwa anthu akuluakulu. Komanso amene tikunena kuti atate wako ndi amakowa si amene angokuberekani okha. Baibo ili timamva kuti ifeyo ndife ana a Abrahamu, ndife mbewu yake ya Davide, ndoti amenewo muchikhulupiriro ndi makolo athu. Malangizo amene ankawapereka kwa Solomo mayi yake tikuyenera kuwamvera, chifukwa Baibo ili lili monga kholo. Anthu amene amapezeka umu anali ndi ana anayi ndi mabanja amalangiza nawo. Munalembedwa nkhani zenizeni za anthu amene amakumana nazo, ndipo ife pakuwerenga timapezamo kuunika muli nyali imenewu. Ndi kuunika kwa panjira kwathu kumene kumatitsogolera ifeyo kuyenda mu chilungamo cha Mulungu. Pamene tikupita pa mpando wake wa chisomo cha Mulungu, tikuyenera kulitenga Baibo ili monga na mkungwi amene amakhala kutilangiza kuti mwana wanga dakhala apa, namwali wa dziko lakumwamba iwe dakhala apa, umvetsere zimene Mulungu wako akunena. Akuti ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndinakutulutsa mu dziko la ukapolo. Inu Satana akufuna tikhazike mu dziko la ukapolo, akufuna tipembedze fano la golide, tipembedze chuma, tikhale okonda chuma, zinthu zakumwamba zitsekeke. Ena afika ponena kuti anthu opembedza amakhala osowa zochita. Chabwino ndife osowa zochita, koma posachedwa tionana kuti ochenjera ndi ndani. Tikamakalowa pa zipatapo pamene mabuku akatsegulidwa naweruza. Inu chiweruzo chitu sikikangokhala pa malamulo 10 okhala amene tikuwerenga apa, koma ngakhale zoyankhula zathu tikaweruzidwa nazo. Pa Mlaliki chapter 12 verse 14 akuti ngakhale ntchito zathu tikaweruzidwa nazo. Zimene timachita anthu amene kuti sitikapulumuka ndi ntchito zathu, koma tikapulumuka mwachisomo, ndipo ndizoona tikapulumuka mwachisomo. Ngakhale ife amene timayesa kusunga malamulo sewa 10 pena timayesedwa, pena timachimwa, koma chisomo cha Mulungu ndichokwanira. Fa nena kuti olungama anga akapulumuka nkuyesesa kokha. Kodi inuyo ngati musakuyesesa, ngati musakuyesera, mukapulumuka bwanji? Chiweruzo chanu chikakhala bwanji? Chifukwa mu dziko lomweli akapezeka amuna ndi akazi amene akuyesesa kutsata chilungamo ichi, ngakhale thupi likufuna zina, koma iwowo atsata choonadi ichi, akumawerenga mawu, akumawamva kupyolera mkamwa mwa mithenga osiyana-siyana, ndipo akuyesesa mu mphamvu ya Mulungu kuchita. Philip chapter 4 verse 13 ndikhoza zonse mwa iye kundipasa mphamvuyo. Alipo wina amene akumva mkati mwake kuti sindingakwanise kusunga lamulo, ndinazolowera kudya nkhumba. Kodi iwe ufuna ukasale kumwamba chifukwa cha nkhumba? Ufuna ukasale kumwamba chifukwa chopemphera tsiku la Sunday mwa tsiku la Sabata Saturday? Mulungu akuyenera kutichitira chifundo, pakuti tikuyenera tipange chisankho chabwino tikanali moyo, chifukwa Mulungu wathu ndi Mulungu olungama. Mlaliki chapter 3 verse 12 akutiuza zonena kuti kupatula lamulo la ufulu ili limene wina aliyense amasankha kumvera kapena ayi. Satana anapasidwa mwayi omvera kapena ayi, iye anasankha kusamvera, anathamangitsa kumwamba. Tinawerenga za Adamu ndi Hava. Mulungu anapasa lamulo la ufulu ilu, mudye zonse zimene mukhoza kudya muno, mitengo yonse idya ndi zibaso zake, koma mtengo wokha musamve. Iwo anasankha kusamvera, anagwa pamaso pa Mulungu. Lero lino Mulungu akutipasa lamulo ili, malamulo awa. Pa malamulo 6 amene tinawo, lamulo lapakati ndi lokhuzana ndi Sabata, limene ndi Satana wayikapo nkhondo yake yayikulu, wachulukitsa zintchito zake mu tsiku limeneli.
ndipo miyanda ya anthu posachedwa iphedwa chifukwa cha tsiku limeneli. Koma ndi okhaokha amene angakhulupirire malamulo onse awa amene Mulungu mwa iwo angayikemo mbewu. Chifukwa tawerenga kuchoka pa Yakobo chapter 2 verse 10 kuti amene akhumudwa pa lamulo limodzi pa cholembera chimodzi ichi pa mambo 10 awa walakwira onse. Inuyo mmakhoza kale zinthu 10 ndi zinthu 9 zonse mmapanga. Mulibe milungu ina, mulibe fano, simutchula zina Yehova kwachabe, mmalemekeza makolo anu, ine ngakhale Bible fundo nkhani zimene zinabwera mumazikhulupirira nazitsata, simupha, simuchita chigololo, simuba, simunamizira nzanu, simusirira kanthu ka munthu zimakukwanirani zimene muli nazo, koma Sabata makhumudwa nalo. Musalole Satana kukusunganibe mu mdima inu. Yambani lero kusunga tsiku la Sabata lopatulika limene lili Saturday. Musanamizike, chiweruzo chafika. Mlaliki chapter 3 verse 17. Mlaliki chapter 3 verse 17 akutifotokozera motere. Verse 17, amene akukaweruzidwa ndi ndani? Ndinati mu mtima mwanga Mulungu adzaweruza olungama ndi oyipa, pakuti pamenepo pali mphindi ya zofuna zonse ndi ntchito zonse. Solomo wanzeruyo atakhala analingalira naona kunena kuti Mulungu adzaweruza olungama ndi oyipa. Azaweruza amene lamulo lapanga comment, azaweruza amene lamulo lapanga condemn, onse azaweruzidwa. Inde ngakhale pa milandu ya dziko lapansi anthu awiri akayambana ku court pamakhala mbali zonse ziwiri, ndipo chiweruzo chimaperekedwa kwa onse. Olungama amazindikirika, amayamikirika, ochimwa amatsutsika nalandira chilango. Inu musazalandire chilango. Akutifotokozera kunena kuti chiweruzo cha Yehova chayambika, ndipo tikuyenera ifeyo kusamala. Tikawerenga kuchokera pa Daniel chapter 7 akutifotokozera kunena kuti ndipo Daniel atatha kuona zilombo zija timazikambirana dzulo zija, mkango, nyalugwe, iyayi anaona chimbalangondo, naona chilombo choopsa chimene chikuyimira ufumu wa Roma. Kenako anaona panayikidwa mpando wa kuweruza. Daniel chapter 7 verse 10 akufotokoza kunena kuti mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake, zikwi anamtumikira, ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake. Oweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anatsekulidwa. Oweruza mlandu amene ndi Yesu Khristu, amene anabwera mu dziko lapansi kuzatifera nakwaniritsa malamulo. Inu Yesu Khristu sanathetse malamulo. Mateyu chapter 22 verse 17 amatitsimikizira kunena kuti musayesi, kunena kuti ine ndinabwera kuzathetsa chilamulo. Iyeyu ndi amene anakhala pa mpando otani woweruzawo, kuweruza dziko lapansi, kuliweruza mwachilungamo, chifukwa iyeyo ndi wachilungamo, chifukwa iyeyo ndi chilungamoyo, chifukwa iyeyo ndi choonadiyo. Anafika pofotokoza kunena kuti pa Mateyu chapter 22 kunena kuti Mulungu wathu sanadze kuzathetsa chilamulo. Makamaka tiwerenga kuchokera pa Mateyu chapter 5 verse 17 pamene tikumva kunena kuti Yesu Khristu sanadze mu dziko kuzathetsa chilamulo, koma anabwera kuzakwaniritsa. Musaganiza kuti ndinadza ine kudzapasula chilamulo kapena aneneri. Sindinadza kupasula koma kukwaniritsa. Yesu Khristu anakwaniritsa izi. Anayesedwa mu njira zonse koma opanda tchimo. Anakopeka amene ife timakopedwera koma analibe tchimo. Anakwaniritsa. Ndipo pokwaniritsa apo anaonjezera usaphe, ukangomukwira nzako wapha. Moti ngati alipo ena pano amene mukanali ndi milandu ndi anzanu, pitani mukakonze njira zanu. Moyowu taphunzira kale kunena kuti uli monga nthuzi umangopita. Moyo wa munthu ndi imfa zimasiyana ndi phazi limodzi. Tikonze tisakhale ndi milandu mkati mwathu. Ndikuti mzimu wa Mulungu utsanyulidwe pa ife. Ndikuti mkati wathu mitsinje ya moyo ituluke. Ndikuti pamene Yesu Khristu akubwera kuzaukitsa olungamawo, tizapezeke ifeyo tili mbali ya oyera. Pakuti ndizotsimikizika kuchokera pa Hebrew chapter 9 verse 27 kunena kuti kwayikika kuti munthu afe kamodzi, kenako chitsalira ndi chiweruzo. Mulungu akuyenera kutithandiza ife. Tinaye Mulungu wathu mmodzi ndipo palibe wina. Timawerenga kuchokera pa Deuteronomy chapter 4
verse 39 ndi 40. Ndipo tikuyenera kumumvera iyeyo. Mulungu mmodzi, ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndinakulenga. Pamene Mulungu akubwera kudzawulutsa dziko lapansi, maufumu akhazikitsidwa, inde buku la moyo lidzatsegulidwa, inuyo muzapezeka muli mbali iti, ine ndidzapezeka ndili mbali iti. Mulungu akuyenera kutithandiza ndikuti pamene akubwera iyeyo tisadzapezeke tili otsutsika. Timayimba nyimbo, pamene iye adzadza ndidzapezeke mwa iye, ndili m'chilungamo chake, opanda naye chifukwa. Inu pamene Yesu Khristu akubwera muzapezeke mulibe naye chifukwa. Chifukwa monga kwalembedwa pa Yakobo chapter 2 verse 10, kuti amene asunga malamulo onse ndimulandira, koma amene akhumudwa pakamodzi waphwanya onse. Inu ndine tisakapezeka otsutsika titatha kumva choonadi ngati ichi. Koma tikuyenera kukonza njira zathu, tikuyenera kumutsatira Yesu Khristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wathu. Tikuwerenga kuchoka pa Chivumbulutso chapter 20 verse 12, pamene tikumva kuti kodi chiweruziro chizayenda motani. Akutifotokozera kunena kuti verse 12, ndipo ndinaona akufa, akulu ndi ang'ono, ali mkuima ku mpando wachifumu. Kungambira mu chaka cha 1844 statement ya anthu okufa inaperekedwa. Yohane anawaona atayima pa mpando wachifumu, anaweruzidwa. Kumwamba akudziwa kale kunena kuti abale athu amene atayika aja mathero awo ndi otani. Ndi akutifotokozera. Ndipo mabuku anatsegulidwa. Ndipo buku lina linatsegulidwa. Ati mabuku anatsegulidwa. Mabuku alipo angapo. Ndipo buku lina linatsegulidwa, ndilo la moyo. Inu amene akhulupirire mawu awa, ndipo mbewu ya choonadi inadzalidwa mwa iye, mbewu ya moyo inadzalidwa mwa iye, amene yoyo mkati mwake muzatuluka mitsinje ya moyo imene idzayenda kufikira anthu onse. Ndi akunena kuti anaona buku lina linatsegulidwa, ndilo la moyo. Ndipo okufa anaweruzidwa mwa zolembedwa za m'mabuku monga mwa ntchito zawo. Angelo tsiku ndi tsiku amakhala kumakwera kumatsika kutenga mbiri. Mawu onse amene timakhala tikukamba achabe ndi abwino, kamoti zisamala ndi majokes abale. Majokes wakatisalisa kumwamba chabe, olokuonera zinthu zopanda pake zikatisalisa kumwamba chabe. Tisamalitse abale yanga, Mulungu ayike londa pakamwa pathu apa. Chifukwa mwa zolembedwa mwa mabuku zizaululika zonse. Inde ntchito za chifundo zonse zimene timapanga, zonse ntchito zonse zoyipa zonse zimene timapanga zizaweruzidwa. Zinalembedwa mabuku monga mwa ntchito zawo, monga mwa ntchito zathu ife tikaweruzidwa. Verse 13, alipo ena atu amene anafa, ndipo mwina anafa kamuzinyanja, kamuna mwana mondo Fred anabwera pa dzikowa, kandizivomerezi. Onsewo rekodi yawo kumwamba akuidziwa. Mulungu amadziwa munthu wina aliyense chilengedwere cha dziko lapansi. Database ya Mulungu ndi yabwino kwambiri, ipo samayiwala, wina samamudziwa ndi dzina lake lomwe. Ndipo ntchito zathu zinalembedwa kumwamba, zinalembedwa mu makompyuta. Ndipo dziko lapansi limakhala ndi makompyuta, koma kumwamba kuli chisystem choposa makompyuta a dziko lapansi. Kulibenso kuti ayi kuti tipange search find kuti tipeze izi ndi izi. Iyayi, Mulungu zonse zimangokhala pambalambanda. Akutifotokozera kunena kuti ndipo 14, ndipo imfa ndi dziko la akufa zinaponyedwa nyanja ya moto. Iyo ndiye imfa yachiwiri ndi nyanja ya moto. Verse 15, ndipo ngati munthu sadapezedwa olembedwa m'buku la moyo, anaponyedwa nyanja ya moto. Mathelo a dziko lapansi ndi nyanja ya moto imene yakonzedweredwa iwo onse amene satsata kuchita choonadi, iwo onse amene apangana mapangano ndi imfa. Tatiyeni tiwerenge pa 1 Yohane chapter 3 verse 4. Imfa inakonzedwera amenewo, sinakonzedwere inu, sinakonzedwere ine. 1 Yohane chapter 3 verse 4. Imfa imene tikumafa panoyi ndikugona chabe. Pakuti akutifotokozera kuchokera pa 1 Yohane chapter 3 verse 4 kunena kuti yense wakuchita tchimo achitanso kusaweruzika, ndipo tchimo ndilo kusaweruzika.
Chimene Mulungu anena kuti usaphe, iye akuti chosa mimba. Ndoti iweyo ukuchita kusaweruzika, ukuchita chosemphana ndi Mulungu. Usabe iwe ukachita katangale. Ku Nigeria mpaka anafika potchula katangale kuti facilitation fees. Maofesi aboma amafika pano kuti sikupangira passport mpaka upereke chiphuphu. Mulungu atithandize kwambiri. Mulungu atikhululukire chifukwa mwina chifukwa chamene masystem aziko apansi achitikira anthu a Mulungu apanikizika kuchita za chinyengo zosiyana-siyana. Inu Mulungu afuna tipase mwayi wina kuti tikonzenso tiyanjane naye. Tigonje pamaso pake tilire pake kuti Ambuye ndichosireni tchimo lina lililonse. Pakuti Mulungu anoti ngakhale tchimo lako lingafire ngati kapezi, Mulungu azakukhululukira. Alipo ena amene akumvera chomvera ichi. Mwina anagula digital ID ya COVID-19. Ndikuti akwaniritse kuyenda anaba, alinawo muonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake anayikana, koma Mulungu afuna kupaseni mwayi wina. Mulungu afuna tipase mwayi wina kuti tikonze njira zathu. Masystem akubabulawo asitipanikiza. Ndikuti tigwadire tilambire basi. Koma tiyeni tikhale moyo odalira Mulungu wathu. Mulungu yekha amene ali otipasa moyo. Chifukwa Mulungu wathu watipasa chidziwitso ichi ndichonena kuti mwa ife mukapezeke moyo osatha. Mateyu chapter 19 verse 17 akutitsimikizira zotani? Zakwa iwo onse amene asunge malamulo awa ndi mtima wawo wonse, amukonde Mulungu ndi mtima wawo wonse, inde akonde nzawo ndi mtima wawo wonse. Lonjezano losatha la Yehova ndoti chani? Mateyu 19 verse 17 akufotokoza kunena mwawalemba zotere. Ndipo iye anati kwa iwe, undifunsiranji za chinthu ichi? Alipo mmodzi ndiye wabwino, koma ngati ufuna kulowa m'moyo sunga malamulo. Haleluya. Kuchokera mkamwa mwa Yesu Khristu amene anachokera kumwambayo. Akuti ngati ufuna kulowa moyo osatha, inde ngati ukufuna ukapezeka mmudzi mwa anthu opatulikawo umene sitikakhala alendo, sunga malamulo. Mawu Mulungu akutitsimikizira kunena kuti tikuyenera kusunga malamulo a Yehova. Ndipo malamulo a Yehova awa akuyenera kulembedwa mu mtima mwathu. Sanalembedwe sotu pamwala. Ana Israeli anapasa likasa ngati monayikidwamo magome amene malamulo awa analembedwa. Koma lero lino Mulungu malamulo awa afuna alembe mu mtima mwathu. Monga tinafotokoza kuti mzimu sakakamiza kuzula kambewu kachabe kali mkati mwathu, timenera timuvomere pamene yakugogoda. Ndi chimodzimodzinso malamulo awa kuti alembedwe mkati mwathu tikuyenera ife kumuvomereza. Aheberi chapter 8 verse 10 amalemba kunena kuti pakuti ili ndi pangano ndidzalipanga ndi nyumba ya Israeli. Israeli wake uchondesi wa ku Pakistan, koma ndi Israeli wa uzimu amene alipena paliponse, iwo onse amene asunga malamulo ake, iwo onse amene akhulupirira mawu a choonadi ichi, iwo onse amene chikhulupiriro chawo achiyika pa atumwi ndi aneneri, amene akukhulupirira kunena kuti Yesu Khristu sanabwere kudzathetsa malamulo koma kudzakwaniritsa malamulo. Pakuti Yesu anafotokoza kunena kuti zinthu zonse zidzapita, miyamba idzapita, chilichonse chidzapita, koma malamulo awa sadzatha chifukwa kumwambanso analiko. Ndi malamulo omwe amene anampangisa Satana kuthamangisidwa kumwambako chifukwa anali nacho chisiliro, anali nako kunyada, anamuthamangisa kumwambako. Sanafune kukhala naye Mulungu, kukhala Mulungu wake, koma anazipangira milungu ina kunyada mkati mwake. Ndiye akunena kuti pakuti ili ndi pangano ndidzalipanga ndi nyumba ya Israeli. Ili ndi pangano limene Mulungu akufuna apange ndini. Akunena kuti atapita masiku ajawa, anena Ambuye, ndidzapatsa malamulo anga kuwalonga nzeru zawo. Inu nzeru zathu zikuyenera kukhala zosogozedwa ndi malamulo a Mulungu. Timulole Yesu Khristu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wathu, alembe malamulo ake mu nzeru zathu. Chilichonse chimene tingapange, transaction yonse imene tingapange moyo wathu, izikhala ikuunguzidwa pa lamulo lake la Yehova. Ndiye akutifotokozera kunena kuti ndi pamtima pawo ndidzawalemba iwo, ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu, ndipo iwo adzandikhalira ine anthu. Haleluya. Inu Mulungu akufuna alembe malamulo ake mu mtima mwanu. Kodi mwakonzeka kumulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu? Ndikuti alembe malamulo ake pa mtima mwanu, kuti pamene iye akubwera kudzapereka mphoto yake yosathayo, mudzapezeke inu ndi ine tili olungama.
titatha kugwira ntchito zonse za dziko lapansi, titatha kukhala ndi maudindo mboma, inde mmudzi, inde kutchalichi, kukachisi, kumzikiti kakuti, titatha kupita maiko osiyanasiyana matikuyenda kutikhumbisise kupita ku dziko mzinda wopatulika, umene anthu ake akakhala kunena kuti Mulungu wapatsa mawu awa, kumene anthu ake akakhala kunena kuti Mulungu walemba mawu awo mu mtima mwawo. Tiwerenge verse 3 lomaliza, Mlaliki chapter 12. Mlaliki chapter 12 akuti chani? Mlaliki chapter 12, ntchito yoyenera anthu onse ndi chani? Zitatha zonse za dziko lapansi. Verse 14 akunena kuti pakuti Mulungu adzanena mlandu wa zochita zonse ndi zobisika zonse, ngakhale zabwino ngakhale zoyipa. Zonse zabwino ngakhale zoyipa Mulungu azakuweruzani nazo. Koma ntchito zabwinozo ndi zimene zizapambane. Tikuyenera kusamalitsa chimaliziro chathu, kuzamaliza ndi ntchito zabwino. Ntchito zabwino zomvera mawu a Mulungu, namutenga Mulungu kukhala Mulungu mmodzi, ndikumumvera iyeyo mawu ake wonse, osakhala ndi mamveramvera, pamene tikukhala mu ufumu womaliza wa dziko lapansi. Mlaliki chapter 12 verse 13, mawu atha, zonse zatha, zonse zamveka zatha. Opa Mulungu musunge malamulo ake, pakuti choyenera anthu onse ndi ichi. Mlaliki chapter 12 verse 13 akuti mawu atha. Tayankhulana zinthu zambiri zokhuzana lamulo la Yehova, kuti lamulo la Yehova ndi losatha, lili ngati kalilole limene limationetsera zimene ifeyo tili ndipo tikuyenera kukonza. Munthu amene mwina bata lake lathothoka waona pakalilole ndiye sanakonze, vuto ndi iyeyo, koma lamulo lanena. Monga amene timamvera malamulo a dziko lapansi amene satsutsana ndi zopatulika za Yehovazo, tikuyenera kumvera lamulo la Mulungu. Pamene dziko lapansi likupondereza malamulo awa, ife tikuyenera kusankha kumutsata Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu. Pakuti akufotokoza kunena kuti mawu atha, zonse zamveka. Wodala ali iwo amene akumva ndi kuchita. Mwamva, zatha. Chatsala ndi chani? Opa Mulungu, opani Mulungu, musunge malamulo ake, pakuti choyenera anthu onse ndi ichi. Chimenechi ndi chimene chili chotiyenera. Mulungu atithandize ife ndikuti tisadzapezeke kutsutsika. Kwa iye amene akhulupirira mawu awa nawasunga, amene adzapulumuka. Sikungomva chabe, koma kuchita kumene kuli koyenera. Mulungu akudalitseni, Mulungu atidalitseni, natithandiza kuti tikasunge lamulo ili. Monga Yesu Khristu anakwanisa kusunga nakana machenjeroso a Satana, ifenso tikuyenera kuwakana. Nakhulupirira mawu ake. Ndipo pamene Yesu Khristu akubwera kudzaweruza dziko lapansi, inde mabuku akudzatsegulidwa, tidzapezeke inu ndine tili olungama. Titseke maso tipemphere. Atate wathu okonda amene muli kumwamba, dzina lanu lilemekezeke, mawu anu amveka ndipo zonse zatha. Mutithandize ndi kutisungitsa mawu awa. Alipo ambiri amene sitikuchita bwino ndi malamulo anu, mutithandize kuyamba kusunga malamulo onse chifukwa nthawi yatha. Chisomo chanu chisanalekeke, chisanathe, tikapezeke ife tili olungama. Mutamandike ndi kukwezeka Mulungu wathu, foti mwayenera kulandira ulemu ndi matamando. Tapempha zonsezi poyera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ndimangofuna nditakhala munthu olungama, oyera mtima tutu opanda banga, koma thupi ndi mtima zimangolimbana. Mtima umafuna zina, thupi limafuna zina. Ochimwa ine adzandipulumutsa ndani, kutupilo chimwali. Yesu Khristu, menyereni nkhondo ndekandalephera, kukhala oyera mundivekele chilungamo chanu. Ndimangofuna nditavala korona wa moyo, ndimulindira ndipo ndichilimika,
mpaka pasiku linakadza kwatulidwa, ndikadzawomboledwa ine, ndikadzamuonatu Yesu. Chimwemwe chopodza komana tunaye, mfumu ya mafumuyo, Yesu Kristu. Komereni mtima mlembedzi alangalo, bukulo la moyo, moyo osatha mwakonzera ine. Ndimangofuna lilile lipenga lotsiriza, ogona manda atangoukitsidwa, osalafe amoyo kungosandulika, kampindi ndikukwatulidwa, kuchimo ndikumasulidwa. Chimwemwe choti kulekana tunalo, dziko la uchimoli, Yesu Kristu. Mpulumutsi wathu, mfumu ya mafumuyo, onani akudza posachedwapa, tinkanaye mwambamo. Ndimangofuna ndidzapite dziko la kumwamba.